Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymr tiqpov khawf aqduimaf kakhof-eu ghaq daefle-euq garkawv-anr tafle-awr nae narhaq-awr dzawgeuf lar ma. Aqduimaf-anr kakhof le-euq ghaq garkawv pyeuf-eu baqdanae, aqduimaf yawmuir paq-aer narhaq-awr nae garkawv heukawv lafkhoer aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf nga laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Aerkhawf ni, garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf maqnarhaq-awr maqdzawgeuf minav-aer, aqduimaf sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu garkawv heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq-aq, mirtsaq khoertav aqcawq taf-aer huiqdui dui-eu aqsurghaq daefle-euq arnan-aq, kakhof-eu ghaq daefle-euq arnan heu tsawrhaqzaq gharduq aqjeq gardanr tsoeq la? Kakhof-eu ghaq maqdaef le lawnmr-aq, tsawrhaqzaq heu aqjox-aer pyeuf-ir-eu jeq nga? Khaqdzerzaq naeq-aer maqyuf taf haw-euq zaqmiqzaq tiq ghaq zaq tsaevler nya-awr zaq puq nya mae lor. Hawr-eu arsaq saq-eu aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae-eu garkawv-aq, aqjeq mirnae kakhof-eu ghaq mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq lof-aer yadaef le-euq nga. Tiqpov-aq, tsawrhaq tiq ghaq jawr mae. Aqyawf aqgaf yarkmr tiq kmr mr-awr khavghaq ngaejawr, jawqjawq-aer yawmuiq paq-aer mr ghaq ngae, aqgaf arsiq nyaef anr-eu gharduq khawf duqtaq-euq mae. Lof-eu gharduq nymr khawf tsovtaq-awr, yarkmr mr-eu tsawrhaq-anr ngaq naeq yaf-awr nae, mirkhanq yawqkhanq yawf-anr ir-euq mae. Aryamq keuvlar ngaejawr, yarkmr khoerkmr lafkhoer-euq arsiq zanya ni, yarkmr mr-eu tsawrhaq deuq jawrgar zaqkhav deuq bi ir haw-euq mae. Aqyawfmaf zaqkhav khoerdeuq-anr nyaeftaeq taq-awr, diq ghaq-awr yawf ngaef yawf kuq-aer bi ghof ir-euq mae. Khoernar, tiqpov zaqkhav nuighaq-anr khaerghae-awr parbi ir-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nae zaqkhav-euq uqduq diq paef-awr, yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-awr, yawf ngaef-aer parbi ghof ir-euq mae. Khoernar, zaqkhav nuideuq-anr parbi ir-euq khawf, tiqdeuq-anr diq nar-awr, tiqdeuq-anr diq saef-euq mae. Khoernar, arsaq saq ngae pov, aqyawf yawr gaq-eu aqli tiq li taef-aer jawr-eu ghaq, aqyawfmaf jawrgar bi ir-euq mae. Ngaqli-anr yawzeu baw taef-a laer noeq-awr, aqyawfmaf jawrgar bi ir-euq mae. Yarkmr mr-eu deuq aqli khoerli-anr mawr ngae, tsawrhaq heughaq jeqbir of-eu ghaq ngar-a lar-awq. Aqyawf-anr diq saef kar-eu. Teulof-aer janr nar, aqyawf jeqbir aqduimaf za taef-a laer aer-awr, aqyawfmaf aqyawf-anr nyaef-awr diq saef ghaq ngae, yarkmr lafnyir paw bafdzae-euq mae. Heugar durni, Miqyaer mirtsaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar kakhof-eu ghaq mirtsaq khoertav bi oe-eu garkawv tiqkawv lof-aer narhaq ma. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr dawq biftaq-euq lof-aer, ghawqmya khof dzeur-ir ghaq-awr, Gaqliqlaer mirkhanq Naqzaqlaer meuq-anr jawr-eu zaqmiqzaq tiq ghaq jawrgar, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar-anr bi ir-euq mae. Zaqmiqzaq khoerghaq Daqbir-euq arjeuq arca Yorsaev laer myanr-eu tiq ghaq-anr danqdzaq ir-eu laer sarjax dzaqtaq-euq zaqmiqzaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Zaqmiqzaq zaqguq teughaq Maqlir laer kur-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Maqlir jawrgar oe-awr aernaeq-eu, Guiqlanq ghawqmyani za-euq zaqmiqzaq-or, guiqlanq bihuiq lawr. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer aernaeq-euq mae. Maqlir dawq khoerdawq gaq ngae, nuima lafkhoer suqsaq duidui-awr, dawq ngaeqghae naeqlaf-euq dawq heu aqjeq aermawf-eu nga laer aqyawf sharnoeq luf-eu mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer aer-eu, Maqlir-or, taqguv. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr nuima tsaq-eu mae. Nawr zaq tsaevler-awr aqli tiq li ciq taef-a. Aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq taef-a. Aqli teu li yawhuiq yawmanr pyeuflar-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq Zaqmar pyeuf-eu mae laer aqcawq aer taef-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqli teughaq-anr Aqyawf-euq aqda-euq nuirmanq bif taef-a. Aqyawf-aq, Yaqkov-euq nymrjir khoertav mqmaq maqbyav zarzir uvlanr taef-a. Aqyawf sanqpaq geuf-eu arsaq saq-eu maqbaw-a laer, Maqli-anr aernaeq-euq mae. Khoerngae Maqli aer-eu, Ngar khaqdzerzaq maqbaw, aqjov-aer heulof-aer pyeuflar nya-eu laer, mqtav ghaqkhaer-anr aerkhof naeq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Maqli-anr paraer naeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr nawq-euq khoertav zafkale-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq baoq-anr joersmr taef-a. Teumirnae, daefle-eu zaq-aq, Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-awr, muiq-eu shawr-eu ghaq laer aqcawq aer taef-a. Maqlir paraer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-euq lafkhoer bipyeuf lar-awq laer aernaeq-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer dov-ir-euq mae. Khoerngae, Lormav sanqpaq Gaersaq Awrgawrtuv mirkhanqzaq dawqtawvluf-anr tsawrmyanr yur-eu gharduq dawq bif-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaq dawqtawvluf tsawrmyanr dawv-eu laer, yawqha-anr taf-eu yawqha-euq meuq-anr ir-euq mae. Yorsaev khawf, Daqbir-euq arjeuq arca mirnae, aqyawf nae sheuqtaq-euq Maqlir naeq-aer tiqkawv lof-aer tsawrmyanr dawv-ir-eu laer, Yurdav mirkhanq lafkhoer Daqbir-euq meuq Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-euq mae. Maqlir-aq, teungae zaq tsaevler-euq ciqder le yamq tsaqlar-euq mae. Maqlir aqli tiq ghaq ciq-awr, builoq loq-awr, mawrner khawrlanq-anr ciqyuf taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, daqzan nymr-anr davkhar maqza-eu mirnae mae. Khoerngae, yawr bo-eu deuq uqcif paw yarpeuq-anr yawr-anr boluf ngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, aqyawfmaf jawr-eu dawqpae yawf le-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf jawr-eu tiqjawq byadov lef-awr, guv duidui ir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf gharduq laqkhaq caer paq-aer ghae-eu dawq tsafgaq le-euq ma. Iqnan, Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf-euq gharduq kakhof-eu ghaq daefle-euq mae. Aqyawf-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Nawmaf-euq gharduq sarkir heulof-aer jav taef-a. Zaqnanq-anr builoq loq-awr, mawrner khawrlanq-anr ciqyuf taq-euq gar nawmaf yamawr taef-a laer aernaeq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq jawrgar, mqtav ghaqkhaer bafmaf pu jeq-aer dovle-awr, aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq-awr aer-eu, Gordui dui gar jawr-eu Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer bijav lawr. Mirtsaq khoertav khawf, aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf-ur laer aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq mq khoertav ghofdav ler ghaq ngae, yawrbo zaqdeuq aer-eu, Nymq-mr pyeuflar ghaq-euq garkawv heudeuq, Miqyaer aqdui-anr aernaeq laf-eu lof-aer, aqduimaf Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-awr nae haw-ir kar-eu laer aer-awr, yawkawr-aer ir-awr, Maqlir, Yorsaev hawr-eu mawrner khawrlanq-anr ciqyuf taq-euq zaqnanq-anr khawf yamawr-euq mae. Aqyawfmaf yamawr ghaq ngae, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu deuq hawr-eu zaqnanq-eu garkawv aqcawq-anr jamaeq naeq-euq mae. Zawrbo zaqdeuq nae aernaeq-eu gar kharya gaq-eu tsawrhaq deuq zanqler-euq mae. Maqlir-aq, garkawv heudeuq dawqtawvluf noeqtaq-awr, nuima lafkhoer sharnoeq luf mae. Yawrbo zaqdeuq khawf, aqyawfmaf-anr aernaeq taq-euq lof-aer, dawqtawvluf-anr yasiq yamawr-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer ghof-ir-euq mae. Yeqsur-aq, yasiq tsawrganr maqaer, ghawrmawr maqaer, huiqlar-awr tsawrhaq khawf, Miqyaer khawf aqyawf-anr nuima tsaq-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq garkawv-anr tafle-awr nae, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, sarjax zif-awr maqpov maqpar lar-euq Miqyaer mae laer aqduimaf ya dzawgeuf-eu ma. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 31 yawzaq 15 lafkhoer, tsawrhaqzaq iqbax mr ghaq nar, aernaeq taq-euq tiqnan keuvlar ngae, tsawrhaqzaq-anr cawba-awr kakhof naeq-eu yawsanr tiq ghaq, zaqmiqzaq-euq arjeuq arca lafkhoer bi oe taef-a laer sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, Yeqsur aqdir aqmar daefle-euq mae. Teu uqtaf, Yeqsur daefle mae laer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar 700 khof tsaq ngae nae aertaq-euq mae. Muiq-eu shawr-eu zaqmiqzaq tiq ghaq zaq tsaevler-awr, aqli tiq li ciq taef-a laer aertaq-euq lof-aer, zaqmiqzaq zaqguq Maqlir zaq ciq-eu mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer mirtsaq tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, mirtsaqzaq-anr iqbax lafkhoer kakhof naeq-eu laer mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Teumirnae, Zaqmar Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae laer aer-eu mae. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 9 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu aqyawf aqdui-anr heulof-aer panmaeq naeqlaf-euq mae. Zaqmar baqdanae aqdui saflar yadaef ni, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, baoq huiq-awr yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer mae. Mqtav ghaqkhaer Maqlir-anr aernaeq-eu, Nawr zaq tsaevler-awr aqli tiq li tsiq taef-a. Nawr aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae laer aernaeq taq-euq mae. Maqlir paraer-eu, Ngar khaqdzerzaq maqbaw-eu aqjox-aer heulof-aer pyeuflar nya-eu laer aerngae, mqtav ghaqkhaer aer-eu, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khaqdzerzaq naeq-aer tiqpov-iq maqyuf taf haw-euq muiq-eu shawr-eu zaqmiqzaq zaqguq tiq ghaq, zaq tsaevler-awr zaq tsiq-eu gharduq tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjanr nya-a. Miqyaer tiq ghaq taef-aer janrnya-eu mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Uqsoe yagaq-eu garkawv-anr hawngae, Maqlir nuima aqjox-aer ghae-eu maqaer, Yorsaev nuima lafkhoer aqjox-aer noeqluf-eu garkawv maqaer, Yawrbo zaqdeuq nuima aqjox-aer jav-awr noeqtmq luf gar maqaer, Miqyaer siqnya mawrnya-euq mae. Miqyaer-euq garkawv aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr cawqcawq taf-awr dawq ngaeqcawq mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer, aqduimaf parya dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Miqyaer-aq, muiq-eu garkawv Maqlir-anr bi aer gaqle-eu laer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr bi oe-euq mae. Yawrbo zaqdeuq jawrgar khawf, laqkhaq caer duidui paq-aer ghae-eu dawqdeuq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaer-awr bi oe-euq mae. Heugar durni, iqnan aqduimaf-anr khawf, Miqyaer-aq, aqmyanluf cawqcawq taf-awr dawq ngaeqcawq mawf-eu mae. Yawrbo zaqdeuq-anr dawq ngaeqcawq-eu lof-aer, tiqpov nav aqduimaf-anr khawf dawrcoeni dawq ngaeqcawq laf nya mae. Yorsaev yufmav mav ngae, Yorsaev-anr dawq ngaeqcawq-eu lof-aer, tiqpov nav aqdui yufmav mav-eu lafkhoer maqaer, yawsanr lafkhoer maqaer, dawq ngaeqcawq laf nya mae. Maqlir hawr-eu Yawrbo zaqdeuq mqtav ghaqkhaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu dawq-anr narhaq-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-euq dawqkawq dawqtawvluf-anr jan-awr narhaq-eu tsaq mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu kof jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, iqbax maqanr-aer muiq-eu shawr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yeqsur ciq-eu-aq, khaqdzerzaq zaqmiqzaq yawkaq yuf taf-awr caevler-awr ciq-eu maqngeur-a. Muiq-eu shawr-eu yawsanr baqdanae Maqlir zaq caevler-awr yaq ciq-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Teubaqda nae Yeqsur-aq, khaqdzerzaq-euq arjeuq arca maqngeur-a. Zaqmiqzaq-euq arjeuq arca pyeuf-eu mirnae, aqyawf iqbax maqanr-aer muiq-eu shawr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Heulof-aer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae taef-aer, iqbax anr-eu tsawrhaqzaq-anr aqyawf kakhof-awr cawba nya mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu siq jeq tiqjeq, siqkawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Garkawv heu-euq lafkhoer mqtav ghaqkhaer deuq Yawrbo zaqdeuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq gharduq laqkhaq caer duidui-eu dawq tsafgaq le-eu laer ngar oe-euq ma. Iqnan Daqbir meuq lafkhoer kakhof-eu ghaq daefle ghaq-euq mae. Aqyawf-aq, Sanqpaq Yeqsur mae laer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer duidui paq-aer ghae-eu dawqkawq aqgeu jeq-anr aermawf ta. Laqkhaq caer duidui-eu dawqkawq-aq, mirtsaq tsawrhaqzaq-euq iqbax hawr-eu, naef Saqdaq-euq baoq uqmov hawr-eu shiqbuir lanma-anr tsawrhaqzaq maqbi ir ni kakhof naeq-eu gharduq, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq gar aermawf-eu mae. Yawjeq majeq aernar, smrkhoeq tiq ghaq-anr nyaefmi-awr, Nawr-aq, nishawq yashir mae laer aernaeq-eu mirnae, yashir mae laer aqyawf dawqluf mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq lar-awr nae, Nawr maqpar yashir mae, pyaeqnaeq ma, dov-ir-awq laer aernaeq ngae, smrkhoeq heughaq gharduq laqkhaq caer duidui-eu dawq pyeuf-eu mae. Heugar durni, aqdui mirtsaq tsawrhaqzaq deuq-aq, ardanq bae ngae nae aqdui-euq aqpoeq aqpiq Aqdaq Erbav Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-euq khoernan-anr nae, iqnan keuvni aqdui yawqghaq navluf iqbax anr-eu mae. Tsawrhaqzaq iqbax anr-eu mirnae yashir mae. Shir-awr, saflar shiqbuir lanma-anr ya urler mae. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq-aq, aqdui-anr iqbax lafkhoer hawr-eu shiqbuir lanma lafkhoer bibuq-ir-awr kakhof naeq-eu laer daefle-euq mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu yaef jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, tsofngaer ni ghae-eu nuisar of-eu ghaq pyeuf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer mqtav ghaqkhaer aer-eu, mirtsaq khoertav khawf aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq nuisar of luf-ur laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nuisar of-eu tiqjeq, mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf yawqghaq navluf loq duidui-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq nuisar of-eu jeq-anr geufmawf-eu baqdanae, mirtsaq byawq gha-eu ghawqmya jeq-anr mr-awr povluf-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nuisar of-eu jeq-anr maqpov mawrnya maqya nya siq. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq laf-euq dawq-anr narhaq-eu tsaq mae. Nuisar of-eu jeq bifnaeq laf nya-eu-aq, Yeqsur tiq ghaq taef mae. Nuisar za-eu jeq-anr geufmawf-eu ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Kharbaev yawkhanr pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf, ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma laer aer-euq mae. Teu uqtaf, Yeqsur paraer-eu, Nuisar of-eu jeq ngar nawmaf-anr bifnaeq ma. Ngaq nae bifnaeq-eu nuisar of-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq nae bif-eu gar maqdur-a laer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae bifnaeq laf-eu nuisar of-eu jeq-aq, pyurshuir nae maqzeur caev nya, mrmyawq nae maqpar nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawq-euq ghawrmawr Yeqsur nae bifnaeq laf-euq nuisar of-eu jeq geufmawf nar, Yeqsur-anr yajan mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu yawbae tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-awr yawqha-euq ghawrmawr-anr maq cawba nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq aqpoeq aqpiq Aqdaq Erbav Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu tiqnan-anr nae danqbae-awr iqnan keuvni tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf-euq arjeuq arca pyeuf-eu mirnae iqbax anr-eu mae. Teumirnae iqbax anr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf law nar, yawqha-euq ghawrmawr iqbax buq-ir ni maqjanr nya-a. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer Yawrboqzaq deuq-anr aernaeq-eu, Iqnan nawmaf-euq gharduq kakhof-eu ghaq daefle ghaq-eu mae. Aqyawf-aq, Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq laer aer-eu dawq heudawq aqjeq-anr aermawf-eu nga laer aernar, narhaq sher. Yawjeq majeq aernar, ngaq-euq naqliq heusiq tiqpar baf poeq-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr ngar pyur zmq-eu loqdui dui lar taq-euq nya. Nawq-anr 100 baf-anr nae darnaeq nyar. Ngaq nan lafkhoer ngar par yurkhof le ma laer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ardanq bae ngae Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-awr, Miqyaer aqyawf-euq myawq pyeuf-awr, Miqyaer dawqtawvluf-anr uvlanr luf-eu mae. Aerkhawf, Aqdaq Erbav Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu tiqnan-anr nae, aqyawf-euq lafkhoer khardaef le-euq tsawrhaq dawqtawvluf, iqbax-euq baoq lafkhoer hawr-eu naef Saqdaq-euq baoq lafkhoer daqtaq luf mae. Tsawrhaqzaq iqbax buq-ir ni maqjanr nya. Naef Saqdaq-euq baoq-anr buq-ir ni khawf maqjanr nya. Shiqbuir lanma-anr buq-ir ni khawf maqjanr nya. Teumirnae, aqdui heudeuq-anr buq-ir nyani, aqdui-anr cawba-awr kakhof naeqlaf nya-eu Yeqsur-anr aqdui loq mae. Tsawrhaqzaq-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yurdav tsawrhaq-euq zanrsanrkhof hawr-eu daefjeq daefkawv lafkhoer, khaqdzerzaq maqbaw-eu zaqmiqzaq tiq ghaq zaq jeuqler nar, tiqpov taef-aer khaqlo nae yabi saef mae. Heunav nav-aer guvlar paq-aer ghae-eu khawf, zaqmiqzaq zaqguq maqlir Miqyaer-euq dawq narhaq-awr aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-euq khoertav bipyeuf lar-awq laer hageuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer aer-eu, Guiqlanq yamyaq-eu aqbur-or laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuikhanr shirni aqdui aqjox-aer yajanr ta. Guiqlanq yawkhav-aer yashar nga lor. Maqngeur nar, pyurdaq ghawqmyani yadaq nga lor. Kawryaef yawkhav-aer yacar ta lor. Uqduq tanqnymr-anr yawkhav-aer yale ta lor. Aqcawq-anr yawkhav-aer yadamq naeq ta lor. Maqngeur-a. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr Yeqsur-anr jan-eu tiqjeq taef-aer Miqyaer nuikhanr shirni mrnya mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq garkawv-anr tafle-awr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu smq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqluv geuf-aer aqyawf-anr taef-aer yawshaef khanqsaer yabif-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Yawgor-anr jawr-eu Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer bijav law laer aer-awr jaceuq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq aqjeq mirnae heulof-aer jaceuq-awr aer-eu nga laer aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr luvgeuf-eu tiqjeq-aq, yawr guvlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu gar aqyawfmaf siqnya mae. Ardanq bae ngae, Luqsiqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr luvgeuf mawf-eu mirnae, Miqyaer nae khaeqnaeq-awr yadaq-eu gar maqaer, Aqdaq Erbav khawf Miqyaer lof-aer pyeuf mawf-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq darnaeq-awr Eqdeq yarkmr-anr nae taedov-euq gar maqaer, Baqburloq nymrnymrma tsov-eu deuq nuima huiq-eu manr-eu anrlar-awr, yawqha-euq ghawrmawr yawshaef khanqsaer zani mr-eu mirnae, Miqyaer nae bighawq bighaer ir-euq mae laer mqtav ghaqkhaer deuq siqnya-eu mirnae, Miqyaer-anr taef-aer yawshaef khanqsaer bif-eu mae. Teu uqtaf, Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer yawqjeq navluf-anr bae-awr uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq tsawrmyanr taef-aer ciqhuiq ciqmanr-awr yageuf-eu gharduq, aqyawfmaf siqnya-eu mirnae, Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer bif-eu mae. Teugar durni, iqnan aqdui mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf aqgeu jeq mr-eu maqkaq, yawqha-euq ghawrmawr tsawrmyanr dov-awr yawshaef khanqsaer yani taqmr. Miqyaer tiq ghaq taef-aer yawshaef khanqsaer yani mr-eu tsaq mae. Tsawrhaqzaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr ya jamaeq mae. Mqtav ghaqkhaer Yawrbo zaqdeuq-anr aq jov-aer aernaeq-euq nga. Nawmaf-euq gharduq laqkhaq caer-eu dawq cafgaq le-euq ma laer ngar oe-euq ma. Iqnan nawmaf gharduq kakhof-eu ghaq daefle-euq mae. Aqyawf-aq Sanqpaq Yeqsur mae laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbo zaqdeuq yagaq-euq laqkhaq caer duidui paq-aer ghae-eu dawqkawq-aq, Yeqsur daefle-euq garkawv pyeuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu lof-aer aqyawfmaf ir-awr haw-ir ngaejawr, Yorsaev Maqlir hawr-eu aqli lizaq-anr yamawr-euq mae. Yawrbo zaqdeuq yamawr ghaq ngae, aqcawq-anr jamaeq naeq-ir-euq mae. Kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf zanqdui dui ler-euq mir-a laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf garkawv heudeuq aqcawq-anr jamaeq naeq-ir ni aqdui khoertav khavbaev jav-eu mae. Toermawr-iq, aqduimaf naef Saqdaq-euq garkawv aqgeu jeq garkawv ya dzawgeuf nga laer aernar, naef Saqdaq Miqyaer-euq gar-anr lavcawv-awr lavtsoeq-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer aqdui hawngae tiqzir sar-iq tiqzir, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof naeq-eu gar mrluf-eu gar maqbi byanlarni, naef Saqdaq aqmyanluf lavtsoeq luf mae. Miqyaer-anr jan-eu Aqbeqlar-euq arjeuq arca lafkhoer kakhof-eu ghaq oe-eu gar naef Saqdaq siqnya-eu mirnae, Gaqirnav-anr haiq-eu nuinoeq dawv-anr naeq-awr, Aqbeqlar-anr bi diq saef-euq mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer kakhof-eu yawsanr tiq ghaq dovle-eu gar naef Saqdaq siqnya-eu mirnae, sanqpaq Paqlawr-anr haiq-eu nuinoeq dawv-anr naeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq lafkhoer daefle-eu aqli yawqghaq navluf-anr bi diq saef-euq mae. Sanqpaq yawshuif tiq ghaq daefle-euq naef Saqdaq siqnya-eu mirnae, Heqlor-anr haiq-eu nuinoeq dawv-anr naeq-awr, Baeqlaeqhaeq meuq hawr-eu Baeqlaeqhaeq meuq tanqghof tanqjawr jav-eu pu lafkhoer, nyiq khof-anr nae lafov paw zaqnanq dawqtawvluf-anr bi diq saef jir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu laer laeqhmq taq-eu gar, tsawrhaqzaq maqaer, naef Saqdaq maqaer, aqsurghaq maqkaq, lavtsoeq-awr maq lavcawv nya-a. Yeqsur mirtsaq khoertav aqdir aqmar daefle-euq mae. Naef Saqdaq iqnan keuvni Miqyaer-euq gar-anr yawkhav khav-aer lavtsoeq luf mae. Kalizaq taqgeuf, Yeqsur-anr taqjan, Miqyaer garkawv taqmaeq laer aer-awr, mirkhanq-eu sanqpaq-anr ghoe-awr yawkhav-aer lavtsoeq luf mae. Aerkhawf, aqdui guv-eu maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, ghaqler-eu ghaq pyeuf-awr, yawqjeq navluf-eu khoertav uvlanr luf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Baeqlaeqhaeq meuq, yaernar Yeqsur daefle-eu, aqdui iqbax gharduq, yawnae lafyaq khoertav kamq siq naeq le-eu mae. Baeqlaeqhaeq meuq, mawrner kuv lafkhoer khawfni, teunav maqnav yawq khawf, yawf-euq yawduq geur mae. Yawr maqaer gaq yuif nyir-awr, nawr gaqlar mir-a lor. Dawqma saqyar Miqyaer nae bifnaeq laf-eu, Miqyaer ngar gaq-eu lof-aer, aqcawq khawf gaq laer aer-eu mirnae, iqmuiq lar-awr taqgaq dzawrgaq lar ma. Sanqpaq Yeqsur laer kur ghaq, iqnan daefle-eu mae. Lafyaq khoertav kamq siq le ghaq, aqdui iqbax gharduq yawqghaq navluf, yawmaf gaq-ir ni-awr, nawq gaqlar ni-a lawr. Dawqma saqjav Miqyaer nae bifnaeq laf-eu, Miqyaer ngar gaq-eu lof-aer, aqcawq khawf gaq laer aer-eu mirnae, iqnan lar-awr taqgaq jawrgar lar ma.